Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath diaal tin kɔn tin liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Bia kɛ mal, ɛ nir malä kɛ nhiam. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kä Nuer Online TV, ɛ ŋot kɛn kɔn wä kä lɛr ban kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee subscribe. Jɔw ɛmɛ go̱rɛ jɛn ɣöö ɛn ram ɛmɔ mi ŋäc thok Nuɛɛri mɔ, bɛ jɛ liŋ a gɔaa. Ɛn ta̱a̱ da̱a̱n li̱w Nuɛɛri kɛ jɛ kä Gambɛlɛ. Ɛn ta̱a̱ mi go̱r ɣöö ba jɛ dil guic a gɔaa. Kɛ ɣöö ɛn lia̱a̱ Nuɛɛri rɛy wi̱c kä Gambɛla cɛ thil pek. Li̱w naan ciaŋ, kɛ lia̱a̱ mi cia jɛn. Mi ca thar naan li̱w kɛ naabä ca ja yiath kɛ piny a gɔaa kiɛ ba jɛ lat. Ta̱a̱ da̱a̱n li̱w kɛ Nuɛɛri kɛ jɛ kä Gambɛlɛ. Cɛ cɛ ni kɛ min la jiök la ja nakä. Ɛnɔ thil ram bi ruac kɛ kui̱dɛ ba wä ya̱k ni jɛ. Jɛn ta̱a̱ da̱a̱n ɛn li̱w kɛ Nuɛɛri jɛ nɔ. Kä Nuɛɛri tin te Gambɛla ci ɣöö cikɛ ni ti kɛ lua̱ŋ, ti kɛn kɛ lua̱ŋ. Riɛk kɛl kä ruaadɛ riɛk nɛn in kɔn tin la bo̱o̱thkiɛn. Kɛ ɣöö kɛn bo̱o̱th, mi ti kɛn kɛ ma̱a̱ni kiɛ nhɔk kɛ ro̱diɛn. Kä ŋäc kɛn ɛn ɣöö rɛy lo̱cnikiɛn lät kɛn i̱ Nuɛɛri kä. Da̱a̱ mi gɔaa. Mi tekɛ kɛ mat ɛn lia̱a̱ di̱i̱t ɛmɛ mi la na li̱w ni ciaŋ kä Gambɛlɛ. Cɛ dee tuɔɔk thil ram dee li̱w. Ko ni tin kɔn ti la ji̱ tɛr dee kɛn dual bä. Mi guic kɛn ni kɛn ni ti la majority rɛy wec, kä Gambɛlɛ. Ti ci ro̱diɛn mat, kä minority. Thilɛ mi dee raan a lat cäŋ raan cɛ thok dee cɛ dee lɛp. Community kɛn kɛ mat kɛn ni ti kɔn ti la majority. Nuɛɛri kɛ majority kä Gambɛlɛ. Kɔn Gambɛlɛ tëëkɛ dor da̱ŋ dhieec. Kä dor di̱n jɛn kɛ nhiam ɛ Nuɛɛr. Dor ɛ rɛwdɛ ɛ kɛn bɛr ti la Nuɛɛr la kɛ Nuɛɛri anɛkä kiɛ Anyuak. Dior dior diɛn kä Majaŋ. Majaŋ thiäŋni kɛn kɛ bɛr kiɛ Anyuak. Ɛ lo̱ ti kɛn kɛ kɛn kɛn gua̱a̱th mi. Cäŋ te Majaŋ bä tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r bä kiɛ cɛ kuäär jek. Nɛy ti kɔn tin la ka dictate kiɛ tin la ka jiök ni wiaa nɛnɛ kɛ bɛr ci kädiɛn luäŋ kɛ dee kɛ rɔ̱diɛn ruac kɛ rɔ̱diɛn kiɛ dee kɛ duɔ̱ɔ̱r lat kɛ luaŋdiɛn. Kɛ bɛr la ka jiök ɛ lat ɛn ɛmɛ. Nɛy ti kɔ̱kiɛn, kɛ kumɔni pa̱nykiɛn bä ruac kɛn kɛ wi̱c bär. Nɛy tin dhiecdiɛn kɛ ɣöö puɔ̱ni kɛn ɣöö puɔ̱ni bä ruac kɛn kɛ wi̱c bär bä. Kɛn do̱r da̱ŋ ŋuan a tiɛɛni ti̱ti̱ kiɛ do̱r da̱ŋ diɔ̱k tiɛɛni ti̱ti̱ ruac kɛn kɛ wi̱c bär. Ɛn mi ci raan mi cɛ kuäär cɛ jek kiɛ jɛn bä mi jɛn mi ɛ kuäär cɛ kuäär cɛ jek. Nɛy ti kɔn tin la kɛn ruac kɛ wi̱cdiɛn kɛ wi̱c bär. Ɛnɔnɔ. Ɛn do̱r bäkɛliɛn dee la do̱r bäkɛliɛn ɛ mat nɛn in kɔn la buny. Kɛ buny rɛy wi̱c kä Gambɛla ŋuan kɛn leny kɛn do̱r da̱ŋ ŋuan kɔ̱kiɛn ɛ ti. Kɔn Gambɛla tëëkɛ do̱r da̱ŋ dhieec. Nuɛɛri kɛn ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Dee kä guɔ̱ɔ̱r buny ki Highlanders. Kɛn buny tin te Gambɛl ti, te Oromo ni thi̱n, te ji̱ Tigray thi̱n ala Tigrayan, Tigrayan ni, tekɛ thi̱n, ji̱ Afar, te ji̱ Debub thi̱n, ji̱ Benshangul Gumuz, te Oromo ni tekɛ thi̱n, te Amhara ni thi̱n. Te do̱r ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, ti cieŋ kä Ethiopia, cieŋ kɛn i̱ Gambɛlɛ. Kɛ ɣöö Gambɛlɛ cɛ rɛl kɛ mi la cual kɛn ɣöö i̱ market center, kiɛ gua̱th mi jɛ kɛ yio̱w thi̱n. Kɔn Gambɛlɛ, guɔ̱p kɛ na guɔ̱p kɛ thi̱n. Jɛn gua̱thdan ci Ethiopia kɛɛliw cɛ rɔɔdɛ wä luɔ̱ŋ thi̱n nɛ kɛn diaal. Ɛnɔ. Mi ku kɔn ben kä li̱w Nuɛɛri kä Gambɛlɛ. Lia̱a̱dan li̱w kɛ kɛ. Li̱w kɛn kɛ thilɛ kɛ mat kɛ Nuɛɛri. Kɛ Nuɛɛri mi ti kɛn kɛ mat. Mi ci raandiɛn kɛl, mi ci yiëëdɛ cɛ jiɛɛn, kiɛ ca jɛ näk. Dee kɛn a guic ɛn ɣöö ram mɔ li̱w ëëdɛ. Dee kɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dee kɛn a ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dee kɛn, riɛk ɛmɔ dee kɛn a woc kɛ jɛ puɔ̱nydiɛn. Dee kɛn a lat kɛɛl. Duundɛ ɣöö tëëkɛ mi jaŋ Nuäär kɛ ɣöö ci kɛn bi lɛt kɛɛl. Kɛ ɣöö kɛn, ti kɛn kɛ tɛɛri kapnikiɛn. Cäŋ mi la Nuäär kɛn li̱wä, ci kɛn diɛɛr ni ɣöö, ram mɔ cɛ li̱wä ŋun näk ɛmɔ. Kiɛ ŋa̱n näk ɛmɔ. Ni kɛ kɔr gua̱th ëëdan ila Nuäär la ka̱n näk kɛ kɔr gua̱th mi ci wä kɛ run ti ŋuan. Kä Nuäär kɛn min thiec bɛ bar jiök ni ŋu mi näk kä. La ben kuäär ɛmɔ, bi kuäär ɛmɔ ben ba naath ba kä näk, bi kuäär ɛmɔ ben ba Nuäär näk, bi kuäär ɛmɔ ben ba Nuäär näk. La woc kɛn ji̱ ba radiɛn ba ila̱th thi̱n. Thil ram mi thiec jiök ɛŋu mi näk na. Ɛn kum Ethiopia bä bɛcɛ kiɛ bin kɛn kɛ ɣöö guic kɛn ɛn ɣöö ɛn ɛ do̱r tëëkɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö dee rɔɔdɛ rialikä. Dee cuɔ̱nɛ dee jaath thiecɛ, kiɛ dee rɔɔdɛ mat kɛ ɣöö dee kɛ rik kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛydiɛn dee kɛn ka kɛp cuɔ̱ŋ. Duŋni ɣöö kä Gambɛlɛ ɛn tɛɛrɛ dan ti thi̱n ɛ kam Nuɛri kä rɔ̱diɛn. Bɛr gaŋ kɛn rɔ̱diɛn. Mi nɛ kɛn Nuɛri kɛn Nuɛri rɔ̱diɛn kulɛ gaŋ ɔni. Duŋni ɣöö tëëkɛ system yuɔth kɛ bɛr. Ɛn system dan yuɔth kɛnɛ yuɔr kɛ yio̱w piny kam kɛ kɛn nɛy ti kɔn la Nuɛri. Cikɛ kua̱rkiɛn kiɛ politician kɔn tin wi̱i̱ kɔapni. Moc kɛn kɛ yio̱w ti ŋuan mi ti riɛk ci tuɔɔk ɛn täm la kam ni bɛt jɛ raar. Ba dee ni ba moc kɛ yio̱w, ba police ni moc kɛ yio̱w. Ɛnɔ ɛn raan bɛ tekɛ yio̱w kɛ cäŋ rikä. Ɛn ɛmɔni kä ruaadɛ jak Nuɛri kɛ ɣöö ci kɛn lia̱a̱ di̱i̱t inan tuɔɔk kä kɛ mi na̱k kɛ kɛ ji̱ tɛ̈r. Jak kɛ kɛ ɣöö ci kɛn bi luäŋ kɛ mi kɛp kɛn cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö thilɛ kɛ mat. Mi mat kɛn tämɛ lo mat kɛ rɔ̱diɛn kɛɛl dee kɛn ɛn riɛk mi tuɔɔk kä Gambɛlɛ. Kɛ kui̱ Nuɛr dee kɛn a kɛp cuɔ̱ŋ. Mɛn näk la näk Nuɛr mɔ kä kɛm ni bä dee kɛn a kap cuɔ̱ŋ. Ta̱a̱ dan ɛn jiɛk ɛn caŋ Nuɛr i̱ jiɛk kɛ jɛ dee rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋ. Riɛk ni ɣöö ci Nuɛr i̱ kɛn kulɛ mat kɛ kɛɛl nyir kɛ rɔ̱diɛn. Kɔn Ethiopia tëëkɛ system kiɛ duɔ̱ɔ̱p mi ruec nak kɛ jɛ. Kɛn ji̱ Gambɛl cakɛ kuany ni tin kɔn ti la ji̱ Gambɛl. Ji̱ Gambɛl ci kɛn kua̱rkiɛn ci kɛn kɛ kuany. Kua̱rkiɛn kuany kɛ kɛn nhial ni kɛ federal government ni la kumɛ Ethiopia. Mi ci kumɛ Ethiopia cɛ ran cɛ jɛ kuany ɛ jɛn bi no̱o̱ŋ ni kɛ Gambɛlɛ. Bi ram ɛmɔ bɛ bi na kuäär bɛ bi ruec. A cäŋ lät ti jiäk bä ti ci rɔ̱diɛn lot. Thilɛ ji̱ wi̱c thilɛ kɛ tet. Mi ca jiök ni ɣöö ji̱n bi ben piny. La jiök na ci yɛn kuany mɔ kuany ni nhial thɔŋ mi. Kɛ yɔ mi wa naŋ kɛ report nhial ɛn i̱ kɔn la federal government. Ci kɛn mɛ daan lɛ rɔɔdɛ kiɛ civilian kɔn tin kuli cuc. Kä kua̱rkiɛn ci kɛn jɔwdiɛn ci kɛn liŋ. Kɔn i̱ kɔn di la report ni a naŋ kɛ ni din kɔn tin mar kɛ kua̱r. Duɔ̱p mɔ yɔ thilɛ duɔ̱p mi la rik ti la kɛ wi̱i̱ a kap kɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ɛn mi ci na kul li̱w thi̱n dɔ̱ŋ jɛn bi federal government bɛ kul guic ɛn ɣöö tëëkɛ riɛk mi di̱i̱t mi ci tuɔɔk. Jɛn ta̱a̱ dan ti thi̱n. Ala bɛr ti kɛn kɛ ciaŋ mi tekɛ ciaŋ mi jiäk ɛlɔ̱ŋ kiɛ ciaŋ mi bec bec. Kɛ kɔr guäth tëë kɔn tëë ci wä kɛn ti kɛn kɛ kua̱rkiɛn ti la kɛn ka̱n näk. Mi ci kuääriɛn cɛ cuɔ̱ŋ bɛr cɛ jɛ bay. La kɛn kuääriɛn mɔ la kɛn a näk kɛn bɛr. Ni mɔ ti thi̱n. Luɔn tɛmɛ bɛr kiɛn diaal cikɛ liɛŋ. Thilɛ bär mi kuäär mi dee cuɔ̱ŋ bär dee jɛ bath. La cuŋ kɛɛl kɛ nɛ kɛn ɛ cäŋ lɛt kɛn mi ŋuth ŋuth bä kɛ pua̱ny kɛn kɛn bɛr bä. Ŋuɔ̱t bä bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kuääriɛn. Cɛ jɛ kula nyuuthɛ. Ɛ ɣöö cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ bɛr kɔ. Ban ŋäc kɛn ta̱a̱ dan in lɛt kɛn kɛn kɛ jɛ. Kä Nuɛri thilɛ kuäär mi la nak kɛ käkɛ. Thilɛ kuäär mi la moc kɛ buɔt bä kiɛ ba moc kɛ riɛk. Thilɛ jɛ. A cäŋ lät ti jiäk ɛlɔ̱ŋ ti bɛc bɛɛc ti li̱w naathin. Thil ram mi la wä kä jɛ. Ko̱mi ca wä wa jiök ji̱n mi ci mi jiäk ciɛ lat. A ciɛ man lɛ kɛn ŋuɔ̱ŋ ni ko̱r. Ci kɛn gui̱ny ɔ dɔ̱ŋ dee kuäär dee lɛn a do̱r kä kɛn gui̱ny ɔ lat kɛn kɛ kä. Ɛnɔ. Ɛn amɔ cɛ bɛc. Mi lɛ Nuɛri kɛ ta̱a̱ dan la kɛn mi la bɛr nyin kɛn lɛr kɛ jɛ. Kɛ rik diaal tuɔɔk ti kä Gambɛl ɛn tämɛ ciɛ cikɛ te pek kiɛ ciɛ cikɛ cuɔ̱ŋ. Kä dee ni ti kɔn ti la kua̱r ben ti la kua̱r Nuɛri bä dee kɛ rut ɛn tit ko dee mi jiäk dee lat ci raan cɛ mi jiäk cɛ dee lat. Cɛ wee dee cɛ dee betray kiɛ cɛ wee dee cɛ jɛ dee pual. Ɛn nɔmɔ kä ruaadɛ nyuth jɛ gua̱a̱n wä Nuɛri ŋot kɛn bi kɛn li̱w ɛlɔ̱ŋ ɛn mi cikɛ rut ɛn kɔn mat. Bi kɛn kua̱r in kɔn ti ruac kɛ bi kɛn lar mi lɛ jiɛn ɛmɔ. Ɛ mi jiɛk kiɛ ciɛ cuɔ̱ŋ. Jɛn duɔp dan bi Nuɛri bi kɛn ko̱r ila ko̱r bɛr kiɛ ko̱r juɔr kɔ̱kiɛn bi kɛn kulɛ luaŋ. Kä mɔ kɛn wi̱i̱ a jɛl dak la ni nɔnɔ thilɛ bi kɛn luaŋ. Ɛn rik ti tuɔk tɛ Gambɛl ɛn tɛmɛ tuɔk kɛn ko thilɛ Nuɛri thilɛ kɛ mat.